Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Malem ateta kekelengen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu enda si ilakoken kita i rumahta masing-masing. Marilah ras-ras kita ngogeken Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta wari enda. Si tersurat i bas kitab Efesus bindu 4, menaken ayat 13 seh ayat 15. Marilah ras-ras kita ngogekenca. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang, dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dewasa ras serta i bas Kristus, enda me si jadi tema perenungenta i bas minggu enda. Temanta enda, dewasa ras serta i bas Kristus, ikaitken ras SDM pengurus. Adi minggu si enggo lewat kita ngerana kerna SDM jemaat perpulungen kita kerina, i bas minggu enda lebih spesifik ka, jenda ngerana ka kita kerna SDM pengurus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat Rasul Paulus man perpulungen i Efesus enda isuratken Rasul Paulus alu tujun gelah seh me rencana Dibata mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. I bas awal kitab Epesus enda, ntah pe Epesus bindu 1, lit isuratken i jenda, maka lit rencana Dibata guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Gelah Kristus jadi kepala. Ya, Kristus takal gereja. Kristus kepala gereja. E maka surat si itulisken Paulus enda, e me cara Rasul Paulus lako mpersingeti ras mpegegehi perpulungen kerna hubungen Kristus ras gereja. Surat enda mpertegas antara hubungen Kristus dengan gereja. Jadi sudah jelas ya, Kristuslah sebagai kepala, kita gereja sebagai ringringna, tah pe sebagai kula ni Kristus. E maka ate Paulus gelah namin perpulungen si nggejapken dirina e me kap persadan i bas Kristus. Jadi supaya kita jemaat tetap merasakan persekutuan, kiniersadan i bas Kristus. Kita merasa bahwa kita adalah bagian dari persekutuan itu. I bas ayat 13 lit piga-piga hal si ituriken Rasul Paulus si encidahken uga kin bentuk kiniersadanta ras Kristus e sendiri, bage pe kiniersadan i bas perpulungen. Si pemena e me kap i bas ayat 13 ndai, ersada kiniteken, satu dalam iman, satu kepercayaan, keyakinan. Walaupun banyak tantangan, melala pe perbeben, dihambat alu erbage-bage pengajaren si la payo, tapi kinitekenta tetap man Kristus. Ya. Kinitekenta tetap man Kristus. iman kita tetap kepada Kristus dan kita selalu memperlihatkan buah-buah iman itu di dalam kehidupan kita sehari-hari, ya. Selaku kalak si erkiniteken tentu labo hanya terjeng pengakuan. Kita adalah orang beriman, kita satu di dalam Tuhan, tapi itu terlihat dari imannya bertumbuh setiap hari. Kiniteken e turah, ya, kiniteken e turah wari lepas wari, janah erbuah, baik arah kata bage pe arah perbahanen. Ya, jadi sada i bas kinitekenta tetap man Kristus, jenari teridah e arah buah-buahna. E maka si peduaken, ersada penandaita, ersada penandaita kerina nandangi anak-anak Dibata. Satu, pengenalan kita, pengetahuan yang benar tentang Anak Allah. Artinya kita semakin mengenal Kristus, mengenal Anak Dibata, labo terjeng kenal-kenal saja, tapi benar-benar kenal dengan sungguh-sungguh. Reh payona penandaita. Ya, kita mempunyai pengetahuan yang benar tentang Anak Allah. Jadi bukan hanya kita tahu saja, tapi benar-benar kenal, sehingga ada kedekatan kita, ada hubungan kita yang sangat erat dengan Anak Allah itu sendiri. Jenari enda me si erbahanca lit peningkatan. Ada peningkatan ke arah yang lebih baik, tentu saja kehidupan rohani kita yang semakin lama semakin baik. Ada peningkatan-peningkatan, ya. Ada hal-hal yang membuat kita bertambah lebih baik dari hari yang sebelumnya. Semakin baik dan semakin baik. Dan akhirnya, dungna seh kita ku bas tingkat kedewasaan. Dikataken nande i jenda, kita dewasa. Ya, kita dewasa. Janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan si serta e. Enda me si jadi tema man banta wari enda, perpulungen si nikelengi Tuhan. Dewasa ras serta i bas Kristus. Si pemena kerna erti dewasa. Dewasa ertina, di secara gambaran umum, dewasa enda lanai bali ras anak-anak. Baik perukurenna, bage pe tentuna bentuk fisikna, bage pe pergaulenna, bage pe i bas kerina dampar kegeluhenna lanai bagi danak-danak. Tapi enggo lit perubahan-perubahan. Enggo paguh pendirianna, enggo mandiri ia, enggo lit gelemenna, sudah ada pegangan. Janah lanai gampang terpengaruh. Memang pernah Yesus ngatakenca, si imaksudken Yesus bagi danak-danak enda me si masuk ku bas kinirajan surga. Me bage, enda dalam konteks si ikataken Yesus e me kepolosan anak-anak, bagaimana dia berserah secara penuh, ya, bergantung secara penuh terhadap Tuhan. Ya, si imaksudken Yesus, ya, menyerahkan dirinya secara total. Itu adalah sifat anak-anak si imaksudken Yesus yang akan si ia me kari si masuk ku bas kalak si bagenda me si masuk ku bas kinirajan surga. Ya, kepolosan dan penyerahan diri secara total, kebergantungan kepada Tuhan. Tapi si imaksudken Paulus i jenda lanai bagi danak-danak, maksudna e me kap biakna, karakterna. Adi siperdiateken pe anak-anak dahndu bage, lenga terombang-ambingken denga, lenga paguh ia. Ya. Sendah teman ia ras si anu misalna, sendah cocok kapna jenda ia erteman, pagi lanai kapna cocok enggo ka ia SKT, enggo ka itadingkenna, enggo ka rubat. Pagi teman ka, bage. Jadi lenga tetap pendirianna. Ya. Enggo lanai tetap pendirianna. Genduari misalna, "Ikut aku, ikut aku," nina. Pagi enggo ka lit si mpengaruhisa, "Lanai aku ikut, lanai aku sahun ikut," nina. Jadi, adi enggo lit ka si mempengaruhina, mempengaruhisa, bahkan lebih lebih tergoda ia nandangi kai si mpengaruhi ia e, banci itadingkenna kai si enggo jadi gelemenna ndai. Apa yang sudah dipegangnya, apa yang sudah dia janjikan, akan dia tinggalkan ketika dia mendengarkan atau terpengaruh dengan hal-hal yang lain. Lenga tetap pendirianna. Kujah kuje denga bage. Jadi bali adi kinitekenta secara, adi kiniteken enggo dewasa, ertina lanai enggo paguh kita. Bicara ntah sakit gia kita genduari, labo erkiteken kita sakit e erbahanca makana surut kinitekenta man Tuhan. Jadi adi enggo sikataken kita erkiniteken man Tuhan, adi ikataken enggo dewasa, bicara kai pe jadi, tetap kita erkiniteken, la terpengaruh oleh apapun juga. Nah, dum melala ka nge kecenderungen genduari, mekisat kita reh ku gereja, misalna sope pandemi enda me bage. Mekisat kita reh ku gereja, erkiteken la siakap cocok si anu. Erkiteken la siakap cocok sada hal si iperdiateken kita i bas gereja, misalna, "Aku la kuakap pas," ninta. La siakap pas, kita la ku gereja. Jadi, terkadang kinitekenta, iman kita dipengaruhi oleh hal-hal yang ada, yang kita lihat, hal-hal yang ada di sekitar kita. Seharusnya Kristen yang dewasa adalah kita tetap menatap kepada Kristus, ya. Kita pokoknya beriman kepada Kristus walau apapun yang terjadi. Bage. Jadi labo erkiteken, ah, erkiteken la kuakap cocok ras si anu, kita lanai ku gereja. Berarti lenga dewasa. Biasa nge, adi baik i bas gereja bage pe bas organisasi si deban, ya uga pe lit nge i je turah permasalahan. Gelarna pe manusia, i je kita kerina yang penuh dengan kekurangan. Tapi ketika iman kita hanya kepada Kristus, ya, imanta hanya, kinitekenta tetap man Kristus, bicara kai pe jadi, yang penting hubunganku dengan Tuhan. Tidak ada yang bisa mempengaruhi imanku kepada Tuhan. Si deban e kerinana, kita nge enda harus bijaksana. Apakah dia membantu kita untuk tetap mempertahankan iman kita atau dia yang menggoyahkan iman kita? Itu tergantung kepada kita dan keyakinan kita. Maka adi enggo ikataken Kristen si dewasa, berarti ngasup kita punya pendirian teguh. Adi enggo erkiniteken ninta, erkiniteken terus, setia sampai akhir, setia sampai mati. Tidak dipengaruhi, adi ku gereja kalak, kita ku gereja, adi kalak bagenda, terpengaruh kita. Kitalah tetap bagaimana dengan Tuhan kita. Maka si peduaken, serta i bas Kristus. Serta i bas Kristus. Kalau dalam bahasa Indonesia, tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Serta i bas Kristus, ertina orientasi kita hanya kepada Kristus. Segala sesuatunya Kristus yang menjadi tolak ukur. Kristus me si jadi sukat-sukatna. Ya, Kristus si jadi sukat-sukatna. Kerina si jadi i bas kegeluhenta enda, orientasinya, ya, kita hanya menghadap kepada Kristus, tertuju kepada Kristus saja. Maka ntah kai pe si jadi i bas geluhta, terkadang kita menghadapi sukacita, kita menghadapi dukacita, terkadang kita sakit, terkadang kita sehat, kadang meriah ukurta, kadang harus ka kita erceda ate. Tapi kita tetap natap ku Kristus. Si pepayo, kai nge rencana Dibata i tengah-tengah kegeluhenku. Si gejapken Dibata kap si mpegegehi. Lit kap rencana Dibata e. Adi kalak si rukur si labo memang lit kita si serta, tapi kita enda sedang berpacu, artinya kita sedang berusaha me bage si serta i bas Kristus. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, kai nge rencana Tuhan bas kegeluhenku ari? Bage. Bicara ntah sakit pe kita, ntah mekelek, ntah pe perbeben lit i tengah-tengah kegeluhenta. Minter si pertama lebe si lakoken kita e me kap, kai rencana Dibata bas kegeluhenku? Bicara ntah melala lit pe rejeki, melala pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenta. Terlebih ka i bas si e tentuna. Kai nge rencana Dibata i bas diringku? Ya, ertina segala sesuatunya kita selalu berorientasi kepada Tuhan. Segala sesuatunya kita hanya tertuju kepada Tuhan. Bas situasi kai pe si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Dungna, Ikataken Paulus sekali nari i bas ayat 15, ia kap takal, ya. Ia kap takal. Adi silanjutken ku ayat selanjutna, ku ia me kerina kula e irakut, kita me kulana, si terdiri dari ring-ring, anggota-anggota tubuh Kristus. Jadi siapapun kita, tetaplah Kristus sebagai kepala. Terlebih-lebih kita sebagai gereja, persekutuan orang percaya kepada Tuhan. Kristus tetap jadi kepala. Temanta sekali enda ikaitken ras sumber daya manusia ntah pe SDM pengurus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mengapa ada pengurus? Engkai makana lit pengurus? Erkiteken lit si man urusen, me bage. Karena ada yang mau diurus. Ya, pengurus PJJ atau pengurus sektor, mulai sektor Putri Hijau, Seagul 1, Seagul 2, Gelugur 1, Gelugur 2. Kam me si ngurusi sektor e, baik dari administrasinya dan juga dari keuangannya, bage pe kegiatenna ras si debanna. Lit ka pengurus Saitun, pengurus si ngurusi ntah pe si ndalanken, ngaturken kerna orang-orang tuanta si enggo Saitun. Bage pe pengurus KAKR, pengurus anak-anakta, pengurus Moria, pengurus Permata, bage pe pengurus Mamre. Kerina perdalanen pelayanen i bas bagian-bagian e, kam pengurus ertanggung jawab guna ngurusisa, ertanggung jawab guna ngelakoken pelayanan-pelayanan, bage pe unit-unit pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta. E maka guna netapken ukur pengurus kenca ipilih, ilantik i lebe-lebe perpulungen e, em gelahna tujunna gelah meherga kap ndu dahinndu. E maka labo enda terjeng gelahna la lit nari si deban, aku pe labo dalih ateta misalna, ma bage. Labo e bicara uga pa pe mbarenda carana seh maka kam genduari enggo jadi pengurus. Ketika enggo ilantik i lebe-lebe Tuhan dingen i lebe-lebe jemaat, mehergalah akapndu dahinndu e, ya. Erdahin kam ngurusi si man urusen i bas perpulungen Tuhan. E labo main-main, labo dahin main-main e. Mpermakani kam je, memimpin anggota, mereken pengaruh yang positif man kalak si ipimpin kita. Hanya saja tetap kita berpedoman, ya, arah Kata Dibata enda, walaupun kita memimpin, walaupun kita mengurusi, kita sebagai pengurus, tapi kepala gereja itu tetaplah Kristus. Ya, bukan kita pula kepalanya. Bukan pula orang harus hormat kepada kita, bukan. Tapi kita harus tetap berorientasi kepada Kristus, karena Kristus yang punya gereja. E maka mungkin i bas pandemi enda, mungkin melala dahin-dahinta, baik sebagai pengurus, sebagai serayan, bage pe kita i bas perpulungen enda, melala ka nge enda terhambat kita guna ngelakokenca. La banci bagi pelayanan-pelayananta si gelgel terbatas, ras pe mungkin deba la erdalan pe. Tapi bukan berarti pandemi enda membuat kita berhenti mengurusi. Labo enda ngataken kita harus libur dulu atau kita berhenti dulu untuk mengurus, mengerjakan pelayanan kita. Tapi teruslah kita erdahin. Teruslah kam erdahin, mengurus asa gegeh kengasupenndu. Melayani Tuhan dan jemaat itu adalah tugas yang mulia. Tidak akan pernah berakhir dengan sia-sia. E maka kami kerina serayan, kami kerina perpulungen, tetap idukung kami kam kerina pengurus-pengurus i bas kam ngelakoken pelayanenndu selaku pengurus perpulungen. Selamat melayani man bandu, bage pe Tuhanlah tetap si masu-masu kita kerinana.